Gosem hung kipat dan abul chu ipi a hung kon ham, iti ham ti chu sei u hite. Masang laiyin Pagong pa hin thinglhang li alhuvin, achangsen achate umlou, aji jong umlou, achangsen thinglhang li alhun, bu nom tah in akisah in. Gapleng tabang sangthim tah khat in gapleng chu akisemin, jan le sun agih jin, a imut kum la chun aga ih jin, aga imut jin. Hiti chun nikhat hi akon a lunghel in ala asah asah le, thilha ho mi sagi ahung uvin. Hiche gosem chu long sagi ahin, long khat chen kichoi uvin. Hiche abu dang a chun hung un, ama hi Mitbani kiti hi. Amin chu soldoh hom thempa kiti ahi hiche Pagong pa chu. Ama koma chun thilha ho ahung uvin. Hiti chun along khat cheh chu ahin suh mun mun uvin. Pagong pa koma ahung uvin. Aven Pagong pa akihou thei uvin ho chun masang lai chun. Ita mi khat sen ta namu nom ham, nathem lheh ve tile. Nachangsa hiti hi namutdoh thei ding a nahile. Haona jong, nalouva changputna jong, kapeh ding nahi ve. Keiho hin kakitho diu kapeh ding nahi ve. Namutdoh na adam nachangset natin. Kamutdoh ding ahi, amavang nikho neipeh uvin. Hapta khat neipeh uvin lang, hapta khat jou tengle hung uvin lang, nangho jong hin mu lang, kei jong kamu, ikel diu ahi, khuja ngei jom atin. Ahina kiti uvin, ache tauvin ahi, thilha ho chu. Ache uvin, ama jong ajing a pat chun gosem chu, in kilo le, akimu thei dem tin agong tan. Um khat abun in, ajol amaho sagi in khat khat akichoi bang chun. Ajol sagi hi mun khat cheh a aphut in. Abi abol in, abi abun hom in, ajang akal in, ache along song chun ajang chu abeh cheh in. Ache amun ahile, ni sagi ni chun amu phatechan amu thei tan, amutdoh tan, amaho sap bang chun. Ni sagi lhin ni chun, ahung tauvin, ani suh mun mun uvin. Ahung tauvin, Mo Pagong pa, ati, hoi, nasemdoh tai mo, ati. Henge kasemdoh tai. Hung uvin, hung uvin, hung mun uvin. Nangho jong hin mu lang, kei jong kamu ding, kei lou te, tin. Ahin mu uvin, insung a chun akihoulim, amu uva, lang ijang in amutdoh man. Tuna namu ding, nachangsen ati uvin. Um sunga ajang kisem, chule, along sagi chu. Ahin sutu in, thotan in mun heijam ahin mu in ahile, heijam chu samin hoitah a mu in ahile, amaho asang ngei jo in ahile, kakitep dou dungjuiyin, nahao ding ahitai. Nalou a jong changpha ding nahao ding ahi. Ahile, ni 20 le kahung kit diu ahi, ati, ni bon nam kati, ni 10 le kimuto kit diu ahi ati. Ni 10 chu iti kisim dem, ati le amahon. Thilha pau chun hiti sin, 10. Thilha pau a 10 eiho dinga 12, 11 ahi ne. Thilha pau chun ahin simin, khat ni thum ti ahin simin. Hiti thilha pau chun ahin sim e ti chu khat le ni chu. In khat, in ni, in thum bana ting, chulate sung chan lai chan, kiang ring mang kung krut, ati. Hiche amaho 10 chu eiho a isim a le 11 alhing in e. Ikikhetna chu chu hi amaho toh hin. Hiti chun ahung kihou uvin. Gosem kipat dan, chule amut dan, jouse le thip phat akel uvin. Akitep nau dungjui chun hiche lou mun a chun. Amaho jao hile chun, lam thum lah nin lam sagi aladoh e tiu chu achang chu. Hiti nang hou to ta nom ta che uvin. Ni 10 jouse le chun ahung khu jin di, ahung kholai leng jiuvin ahi. Pagong pan chun. Ida Pagong nahi ham, ida ji nanei lou ham, ati, kaji u, kacha jouse thagam tan ahi. Keiho khat nakipui dem, ati uvin. Nangho khat u kihou thei ponte, nei da tange, damsel a kaum a, kahou pou lhah le kakipah lheh jenge, ati tan ahi. Gosem thu chu, huchan a chu, kahin gona, kahin seidoh ahin. Eiho a kon ahi pon, thilha a kon ahi bou ahi chu Gosem hi, dihtah sei chun. Cha kana mut chu tun kimut thei lou kati tan, kakum lang hi. Tukum hin, 1982 a chu kana pen ahin, Nagaland a, 82 a kana pen ahin, igamsung Manipur gam jong hilou, Nagaland pi a Bahu gam a kana soh ahin. Tuhin, Gangpi jang a kacheng tan, kei jong kateh tan, imacha kabol thei be tapon. Hita chu, Gosem chungchang ho hi nahet, mi hon nahet diu katahsan in. 1928 na kapen chu tukum hi ivet na ahile kakum hi kum 93 chu ahitan ahi. Tuni mang kabol nau katong thei tapon. Gosem chu chungchang chu kisei ding jeh a kimu jeh a chu Gosem chungchang chu chan chu kasei hin tin. Kamin chu ahile Songkhothang Kipgen, Gangpijang a cheng kahi ahi.